Linpresion ki mo ena, mo'nn fini met li dan mo latet, inshallah, kan lemwa Ramadan vini, mo demann pardon, Allah pou pardonn mwa. Li vre. Me selman, kouma nou deza explik sa hadis la isi mem, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam debout dan salat, debout dan namaz, dan dua al-istiftah, apre avar ki li finn fer takbir, li dir, Allahumma, o Allah, ba'id bayni wa bayna khataya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib. O Allah, met enn distans ant mwa ek mo bann pese, parey kouma to finn met enn distans ant les ek lwes. Allahumma tahhirni. O Allah, netway mwa, tahhirni, tahara, tahhirni min dhunubi, kama yunaqqa thawb al-abyad min ad-danas. O Allah, netway mwa parey kouma enn linz blan, li et netwaye. Allahumma tahhirni bil ma'i was salji wal barad. O Allah, netway mwa avek bil ma, delo, was salj, glason, wal barad, lagrel. Kan li pe dir sa? Avan ki li koumans bann aksion, bann resitasion ki vini dan namaz. Depi sa hadis la, ser frer, ser, kouma nou deza dir li, bann savan fer nou kone ki pese enn dimoun anpes li profite avek so ibada. Pese enn dimoun, li anpes li profite avek so ibada. Se pou sa ki sa profet la, inn ansegn nou. Li pa pe dir sa pou li, li, hein. Li enn garanti Jannah, wi, non? Enn garanti Jannah. Li pe dir sa pou ansegn so oumma. Se mwa sa oumma la. Li pe ansegn mwa ki, avan ki to al fer enn ibadat, ki to bizin fer avan? Netway twa avan. Netway twa. Lav to linz prop avan. Pa met parfin lor linz sal. Kan nou get dan namaz, inn fer sa. Kan nou get dan Hajj, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor Hajj, li dir, "Wa tazawwadu, fa inna khayra zadi at-taqwa." Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou? "Wa tazawwadu." Pran to bann provizion, twa. Pran to bann provizion, to pe al fer Hajj. Pran to Weetabix, pran to cream crackers, pran to dile, kouma dir pa gagn laba. Pran, ranpli to valiz, apre to kit tou laba, to retourne. Pran tou. Me selman get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Fa inna khayra zad at-taqwa." Meyer provizion ki to kapav fer selman, ranpli taqwa. Vedir fini koumans ranforsi to iman, pou ki laba to kapav kontign ogmant li. Si to pran tank la zero, to al laba to ranpli, to ranpli 20. Me si to'nn fer to zefor, to'nn resi ranpli 15 dan to pei, letan to ariv laba to ranpli 20, konbien to'nn arive? 35. Fa inna khayra zadi. Letan nou gete, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe montre nou. Vedir sa dimoun la, li bizin fini pirifie li avan li fer enn bonn aksion, wi, non? Be, ki nou pe atann alors? Nou pe atann Ramadan vini pou mo demann pardon. Eski mo demann pardon aster la? Kifer, kifer? Si mo pe trouv Ramadan la semenn la? Si, si, hein? Eski vreman li koumsa, ser frer? Kisannla ena sa 100% konviksion la ki vreman mo pe trouv Ramadan la? E si arive mo trouv li, kisannla ena 100% konviksion ki li pou resi demann Allah pardon dan sa Ramadan la? Eski nou ena li? Deziem parmi bann erer ki nou ena, ser frer, ser, se kwa? Se ki mo atann Ramadan vini pou mo demann pardon. Se pou sa kan mo trouv mwa koumans fer ibada, mo pa trouv lefe la koumansman. Parski, eski mo'nn pirifie mwa depi sa bann pese la? Mo pa'nn pirifie mwa, ser frer. Be ki mo profite avek li? Ki mo pou profite? Trwaziem, atas li ansam, ser frer, ser, se konsernan pardon mem. Se konsernan pardon. Pena enn personn parmi nou, ki li swa selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute, nou atann dan enn lokazion parey pou nou gagn pardon Allah. E ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman fer nou vinn parmi sa. Me kan nou pe dir pardon Allah, ki vedir? Ou kone ki vedir sa? Se zour Id kan mo pe debout. Bliye dimoun. Zour Id kan mo pe debout, vreman lor mo kont de move aksion, papie la blan. Ou kone ki danze, frer? Eski mo'nn esey vizionn mwa ki ete sa? Ou kone ki apel papie blan? Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taibu mina dhanbi kaman la dhanba lahu." Enn selwi ki repantir depi enn pese, koumadir zame li'nn fer sa pese la. Et sir, Allah pa pou redemann nou konsernan sa pese la. Subhanallah. Sa ki mo'nn fer lor so later, avek kouraz ki li'nn donn mwa, avek letan ki li'nn donn mwa, avek kas ki li'nn donn mwa, mo'nn dezobeir li, mo demann li pardon, li pardonn mwa lor enn nivo ki li pa redemann mwa konsernan sa pese la. Ki kalite pardon li'nn donn mwa la, alors? Ki kalite pardon? Ou kone ki li ti kapav devwal mwa tou la. Zour Kiyama. Me selman, ale Ramadan, li dir, pardon, mo pardonn twa. Ser frer, ser, me selman enn de bann kondision ki nou bliye. Pou vreman nou resi gagn sa, se lexanp de Abu Bakr radiyallahu anhu. Mazinn enn Abu Bakr radiyallahu anhu, se kisannla? Enn Abu Bakr radiyallahu anhu, ser frer, ser, se enn selwi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam malad, li avans so rido, li dir, Abu Bakr debout imam. Enn dign ranplasan de Profet sa bay la. Kan nou pe dir Abu Bakr radiyallahu anhu, enn dign ranplasan de enn Profet. Sa personn la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, omilie namaz, vinn akote li. Li imam. Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu, ser frer, ser, se selwi ki finn gagn tit As-Siddiq, sa umma la. As-Siddiq al-Umma. Abu Bakr radiyallahu anhu, ser frer, ser, selwi ki, kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam vinn tap so laport, li dir, "O Abu Bakr, Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa pran twa pou fer hijra avek mwa." Li dir, "Allah inn mansionn mwa?" Li dir li, "Wi." Li plore. Li plore. Ki kalite personn li ti bizin ete pou, dan tou sa sahaba la, ti ena enn Omar parmi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lord, pran Abu Bakr radiyallahu anhu. Enn dign konpagnon dan enn vwayaz, wi, non? Sa Abu Bakr radiyallahu anhu. Sa personn la, ser frer, ser, so tifi bann la met enn blam lor li. Aisha radiyallahu anha. Qissatul Ifk, apartir ayat 12 dan soura 24, soura Nour, ziska ayat 20. Letan linosans so tifi desann, dan koler dan li, li dir, "Apartir zordi, mo aret donn Hassan." Hassan, se kisannla? Se so neve. Se so neve. Li ti parmi bann pov ki ena dan Madina. Li ti enn abitan Makka, vedir li fer hijra, e li enn fami avek Abu Bakr radiyallahu anhu. E li ti pe depann a 100% lor Abu Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu dir li, "Apartir zordi, mo aret ed twa, parski to parmi bann ki'nn fann sa nouvel la lor mo tifi." Efektivman, li ti parmi bann. Efektivman, li ti parmi bann. Ser frer, ser, rant lakaz, ouver soura 24. Ouver soura 24. Koup tou. Pran ayat 25, 26, les ayat la koz ar nou aster. Les ayat la koz ar nou. Allah subhanahu wa ta'ala desann enn ayat. Li dir, parmi bann ki merit plis pou nou ed zot, se enn kikenn ki'nn fer hijra, e si enn miskin e enn pros avek twa. So neve ena trwa kriter la, wi, non? Se enn kikenn ki pros ar Abu Bakr radiyallahu anhu. Li fer hijra parski li ti enn abitan Makka e enn miskin. Zis apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Eski zot pa ti kontan Allah pardonn zot? Reles sa ayat la lir avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, si enn kikenn inn fer hijra e li pros ar twa, enn miskin, kone li merit sadaqa. Eski to pa ti kontan ki Allah pardonn zot? Abu Bakr radiyallahu anhu, dan sa moman la, li dir, "Wi, mo ti oule Allah pardonn mwa." Li dir, "O mo neve, mo pardonn twa." Li fer serman, "Depi sa zour la, mo pa pou aret ed twa tanki mo ankor vivan," e li konpanse li tou bann zour ki li pa'nn donn li. Kifer, ser frer? Kifer li fer sa? Zis lakoz sa bout ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Eski zot pa kontan ki Allah pardonn zot?" Li reponn, li dir, "Sa ayat la pou mwa." Li dir, "Mo kontan Allah pardonn mwa." Abu Bakr, twa to pe kontan Allah pardonn twa? Twa to pe swaf kan Allah pardonn twa? E pou li gagn pardon Allah, malgre ki dan plizier plas finn montre nou ki li enn abitan Jannah, pou li gagn pardon Allah, ser frer, ser, ki li'nn fer, ki li'nn fer? Kone ki li'nn fer? Li'nn aksepte pardonn lezot. Mwa Ramadan pe vini, vreman si mo oule gagn pardon Allah, enn de bann kalite ki bizin ena dan mwa se kwa? Eski mo'nn pre pou fer sa, ser frer? Eski mo'nn pre vreman pou fer sa? Pran li depi mo prop frer, mo prop ser, mo neve. Pran li depi mo vwazin, mo koleg dan travay, mo kamarad. Kantite ditor li kapav vinn fer mwa. Me selman dan mwa ena zis ki ete mo oule gagn pardon Allah. Si mo oule gagn pardon Allah, ki mo bizin fer, ser frer? Pardonn li. Bliye, bliye sa ki linn fer. Bliye sa ki linn fer. Kifer ou dir mwa bliye, ou kone ki linn fer mwa, nou pa anvi kone, me selman, eski to pa ti kontan Allah pardonn twa? Reget sa ayat la, les li zwe. Kone ki enn de bann kalite pou mo kapav gagn pardon Allah dan sa mwa la, ser frer, ser, se kwa? Se et pre pou pardonn enn frer anver mwa. Et pre antan ki enn fi, antan ki enn madam, pardonn mo belmer. Kone ki mo ve dir la? Mo belmer, ou pe dir, wi, ou belmer. Parski pou bizin ena enn dimoun ki pros ar mwa, ki'nn fer mwa pas dan sa etap la, ki Allah subhanahu wa ta'ala teste mwa atraver li. Eski to'nn pre pou pardonn li? Parski mwa, mo'nn pre pou pardonn twa. Ser frer, ser, pran li bien. Kantite enn dimoun kapav inn fer nou, ki mo aksepte pa gagn pardon Allah lakoz li, kouma li kapav ena plis valer sa dimoun la? Esey pran li koumsa la. Kantite li kapav inn fer mwa, kantite ditor, eski depi mo'nn pran nesans Castel la linn fer mwa ditor? Met li zwenn tou ansam, pandan 10 bann ane linn fer mwa ditor. Be ki ena plis valer, sa 10 bann ane ditor la, oubien sa 40 an pese ki mo'nn fer, ki mo bizin pardon Allah la? Lakel ki mo bizin, ser frer? Me kifer mo pa pardonn li? Pardonn li. Et sir, enn de bann kalite ki fer mwa gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se kan mo finn pardonn enn personn.